ខ្ញុំប្រកាសនាសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះអង្គគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈសូមធ្វើសេចក្តីរាប់អានចំពោះអស់លោកអ្នកដែលជាសិក្ខាកាមជនទាំងឡាយដែលជាអ្នកសិក្សាស្រាវជ្រាវនៅក្នុងគម្ពីរបាលីវេយ្យាករណ៍មានគម្ពីរបច្ចយនៈគម្ពីរសន្តានិតិគម្ពីរមោគ្គល្លានជាដើមនិងប្រភេទគម្ពីរសង្ឃៈដទៃទៀត ក្នុងថ្ងៃនេះក៏នឹងចាប់ដើមសិក្សាជាបន្តទៅទៀតនៅក្នុងសូត្រដែលយើងបានសិក្សាអំពីថ្ងៃមុនគឺនៅក្នុងសូត្រដែលបានធ្វើការអធិប្បាយពន្យល់ម្ដងហើយទាក់ទងទៅនឹងសូត្រថាឧបតង្កសនីសូត្រ ដែលនៅក្នុងសូត្រនេះក៏នឹងមានអាចសំដែងនៅភាពជាឧសនាសុខក៏បានដែរដែលនៅក្នុងនេះថ្ងៃមុនក៏បានពន្យល់ម្ដងហើយថាសូត្រនេះបើពោលទៅតាមលំដាប់ក៏នឹងអាចពោលបានថាឧសនាសុខក៏បានប៉ុន្តែហេតុអ្វីព្រះមហាកច្ឆាយនៈថេរៈទើបលោកមិនពោលនៅសូត្រនេះថាឧសនាសុខ បែរទៅជាពោលថាឧបតង្កសនៈឧបតង្កនេសុទ្ធទៅវិញដូច្នេះនៅក្នុងនេះយើងក៏ឃើញបានថាទីមួយលោកក៏សួរនៅក្នុងសេចក្តីនេះថាចុះបើពោលយ៉ាងនេះប្រហែលអ្វីលោកក៏លើកឡើងថាវាចាស្លិតខាងគឺដើម្បីភាពពិរោះ ផងដើម្បីងាយស្រួលនៅក្នុងការបន្លឺសំឡេងផងប៉ុន្តែបើសិនណាជាពោលថាឧសនាសុខនេះក៏នឹងពិរោះហើយងាយស្រួលដូចគ្នាទៀតចុះហេតុអ្វីបានជាចាំបាច់ចង់ភាវៈបច្ច័យ ឬក៏តតបច្ច័យនៅក្នុងភាវៈតថិតខាងចុងឧបធ្វើអ្វីក៏លោកមានប្រយោជន៍ដល់ការបដិសេធនៅការខ្លះស្រៈទីបំផុតជាឧបនៅក្នុងវិភពដតីដូចជាស្មឹងវិភពដែលនឹងត្រូវជាប់ទៅតាមលោកដាប់ឬក៏ជាប់ទៅតាមចន្លោះនៃសោតដូច្នេះនៅក្នុងសោតនេះក៏មានសេចក្តីសង្ខេបហើយនឹងក៏បញ្យល់បានអំពីថ្ងៃមុនមកច្រើនហើយ ក៏លំមអាចនឹងសង្កេតពិចារណាបានអញ្ចឹងនៅក្នុងថ្ងៃនេះយើងនឹងតទៅសូត្រលេខ 24 ជាបន្តទៅទៀតដែលលោកសំដែងដោយពាក្យថាឆៈលតោសនោវាសសនោវាដែលនៅក្នុងសូត្រនេះគឺនិយាយអំពីវិធីអទេសសវិភពជាណោពីព្រោះនៅខាងចុង ឥវណ្ណៈនិងឧវណ្ណៈដែលមានឈ្មោះថាឆៈនិងលៈដែលយើងបានសិក្សាមកហើយនៅក្នុងសន្ធិកណ្ឌដែលសូត្រនេះគឺចាយនៈលោកពោលនៅក្នុងនាមកណ្ឌប៉ុន្តែបទរូបសិទ្ធិលោកលើកយកទៅដាក់នៅក្នុងសន្ធិកណ្ឌពីព្រោះងាយស្រួលដល់ការសម្ដែងសន្ធិវិធីដែលជាប់ទាក់ទងជាមួយនឹងនាមសព្ទដែលមានឥអសរឬឧបអសរនៅខាងចុងឬក៏យើងហៅថាឥវណ្ណៈនិងឧវណ្ណៈ អញ្ចឹងនៅក្នុងទីនេះគឺនាមសព្ទដែលជាឥករណ្ឌហើយនឹងឥករណ្ឌឧករណ្ឌហើយនឹងឧករណ្ឌឬយើងហៅថានាមសព្ទដែលជាពពុឥវណ្ណៈនិងឧវណ្ណៈក្នុងបងលឹងនិងអ្នកបងសកលឹងហ្នឹងគឺលោកក៏សម្ដែងឲ្យមានការអទេសសវិភពនឹងឯងជាណោក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងវិធីនេះ ក៏នឹងលើកឡើងសម្ដែងនៅការអទេសៈរបស់ព្រហ្មសាប់នឹងព្រហ្មសាប់នេះកាលណាបើអទេសៈស្រៈទីបំផុតឲ្យទៅជាឧបអសរហើយកាលបើចោះសវិភពនៅខាងចុងក៏នឹងមានវិធីដូចឧបកតិនាមដែលជាឆៈហើយនឹងលាក់ដែរអញ្ចឹងឥឡូវយើងក៏នឹងប្រែសេចក្តីរបស់សូត្រនេះជាបន្តទៅទៀតពីព្រោះនៅក្នុងសូត្រនេះគឺ
Miền vía sạp đại bà cọp ta màu. Chân vía sạp đại bà cọp màu nọc nọc sốt ní. Có nâng nọc bấy tiền sạch đầy. Thơ ai sốt ní khai tàu chìa anh này chạm vị thi. Đại chìa vị thi mình tiền tượng. Vì bà hát ấy vì bà nọc nọc ní. Các bà mình à tê sạc sạc tì bòm phật. Rồi bà bà mẹ sạc chìa ủ tế. Có nâng ai xâm đại ngữ rút. Đào xạ vị Phật năng ánh trâu bà rút đào tây tiết trao ổng phí Prung mụ nô đôi chìa rút prung mẹ xạ chìa đàm nâng có xong rạch tàu bàn. Chẳng ngày lâu dân bà sẽ kết đầy rộ bò sốt ní. Cứ thà nô rì ca tê xạ chìa nô xạ xạ nây xạ vị Phật. Bà ra xạ kháng chóng chẹ là táo chạ chẹ năng lẹ. Hào tệ rộ mê miễn việc là nóc nông sốt ní dân có ai prai chạ là táo chạ chạ nâng lẹ. Chạ chạ nâng lẹ. Nô ri ca tê xạ chìa nô. Xạ xạ nây xạ vị Phật hào tệ rồi mê miễn việc là. Vẫn đại khả mai dân mình đi dùng prai rụt bạp ní. Vì bro kà na prai rụt bạp ní. Dân kết hạ. Mình đang thả chạ màu bì xây thiệt. Chẳng mình đi dùng prai. Vẫn đại bờ kết tam đồng nào sốt. Còn nâng quân ta nâng prai bàn vì bố sốt nâng lái miền ca chập tiện tuông tọc nế. Ông phí sốt môn môn màu. Chẳng cả nạp bà dương bà có bà rút tam biệt để chập tam màu đôi nây đầu tây. Còn nâng ai prai sẽ cái đây nâng bàn đôi kịch hạt sốt nâng bái chanh màu. Ông phí sốt nà nhắn á. Vì bố sốt nâng dư cá chanh màu ông phí sốt nà khoát. À nâng thì dân ai. Bàn tay dân sắc xa bạp ní thường trâu sắc xa tra giang. Vì bố trâu rộp hai đề nâm ở cao sốt. Nâng sốt nâng việc bái chanh màu còn bì nà chân chân tấu. À nâng bàn dân ai prai tiền màu chân màu. Và nâng dân prai tự tam tài rút rộp ở sốt tấu bàn hơi. Hay nâng sạp đài lục cầm nọt thà. Ôi bà cọp sạp nà chô chân. Chân dân prai tự tiết. A tê sao ri ca a tê sạ. Nô y tê cư nô. Bàn thà viết cho na sạ. Nây vị Phật ê ta sạ nú. Sạ y tê cư sạ và ra sạ kháng chóng. Y văn nô văn nề hệ. Cha y văn nạ nâng ụ văn nạ tèng lái. Chè lẹ sa nhê hệ. Đài chmô thà chè nâng lẹ. Hào tê rô mê miến. Việc là. รูปานิรีรูปแต่งหลายใส่ชันเตโรเมย์สมรัยเอวังอย่างนี้ปรมุตโนปรมแมสะปรมเมียนังปรมูนังเวอิเตถาปรมุตโนปรมแมสะปรมเมียนังปรมูนังให้บานต่อเตี้ยโลกนางนิยายอมปีโยเกะวิเพียคือกาใจโสดนะปีพระนาวขนมอุเทหอนี้ lộc lợt nọc nông chạm tốt thay vị Phật chứ sạc chạm tốt thay vị Phật. Chẳng cả nà bà nì dây đo vị Phật đó tây tiết. Còn lộc mình bồ chẳng tơ tài nọc nông cùng bì bà tẹ rù bà sật thị ní. Lộc bồ đó cá chạy sột. Nọc nông rụp ưu tê hò ní dân ai prai đạo viê tà ninh bà ná. Dân ai prai bàn tiết, dân ai prai tà mọc bài tiết. Dân prai thà prum mụ nô viê miền rụ kìa prum mụ nô phong prum mẹ sạ viê miền rụ kìa prum mẹ sạ phong cậu bán đấy ná. Anh đang bán là thay em chả năng bệnh cái này mình prái rồi nhây rồi nhây chả năng bệnh. Hay bán to từ tiến anh ấy anh nhạt hà bệnh xôn bấy khăn ông ti đọc tầy rứa có xôn bấy khăn ông vị Phật đọc tầy rứa có anh nhạt hà vị Phật tầy xôn à bệnh xôn bầy nóng nóng vị Phật đang lại đầu tấy hai bàn thả ụ tàng ri phía kia ụ à xó hào tệ rồi mê miến dâu kẹo vị phía kền nhé đòi ca chạy đầu sốt ụ tàng y tệ tha ụ tàng chẳng đâu không đi rồi xa nạ bây giờ phải ụ tàng muốn cậu bà đài ụ tàng ri phía kia ụ à xó hào tệ rồi mê miến anh nhạt thá
Vì Phật tây sâu ạ bế sâu bày pro vì Phật đó tây Dâu kẹo vì phía kê nẹ đòi ca chạy nó sốt ụ tăng ị tệ tha ụ tăng Bây giờ prai chẳng có bàn hay bây giờ prai anh nhạt thác Vì Phật tây sâu ạ bế pro Vì prai hai môn chẳng có bàn là hai trăm tỷ vô ụ tăng Chẳng bàn to tổ tiết Nìa Nìa phía vía Tệ tệ sao Rì ca sầm đài nâu phiệt chiền nía Vị Phật hào tệ rô mê miến Pánh chạm mị dăng nông pánh chạm mây vị Phật Chẳng à này Cụ tệ hò này mà tiệt chẳng rù bà ní rì rù tiền lái Sạch chọn tệ rô mê sầm rách ê văng dàng ní Prông mụ nô prông mê hệ rô hốt đó Prông mù nắng y tệ thá Prông mụ nô prông mê hệ prông mê phí Prông mụ nô prông mụ sạc prông mê nắng prông mụ nắng viện Chẳng nâu nông sô thà Chẹ là tao sạc sạc nô viên ý Cứ nì dây tiện tuôn đó ca à tê sạc sạc vi phát khang chồng Nìa mà sắp đề miên chmô thà chẹ nâng lẹ nâng ái Ôi tâu chiền nô bàn khoa Nâu nông ní Ca à tê sạc ôi tâu chiền nô khang chồng chẹ nâng lẹ ní Cứ Chia à nấy chạ vị thí chia vị thí mình tiên tượng Cứ bàn này thả rút ả tê sạc có bán, rút mình ả tê sạc sạc vị Phật trên nấu có bán. Nâu nông ca xâm đài sạc vị Phật ní, tô bay chia bà tệ rút bà sật thị xâm đài ưu tê hó. Lớt là ơn đòi chạc tập thay vị Phật cả đói, hỡi bàn bàn chạy nấu sốt. Đang bay lớt là ơn dục nấu bàn cho mây vị Phật hỡi xâm đài chạc thay vị Phật chia lục đạp cả đói. Cô bàn tay vị thi rộng bó sạc ní cứ bán đó sạc tiền phì Cứ sạc chạc tật thay nằm sạc chạc thay Phật tiền phì nằm Nâu nông sốt ní chạ là táo mùi bót Sạc sạc mùi bót nô mùi bót vía mùi bót Chẳng vì miền buôn bót Chạ là táo chìa ạ viện thi Ní tê sạc cứ chìa bót xâm đáy nấu quanh cho mấy vị Vị Phật Hay bót thà sạc sạc ní chư chìa xâm quần thét Chạch thay nị tê sạc Rước ở dân hào thà xâm quan thiết chạch thay ca rây nị tê sạc Cứ chỉ bọt ca rây đá Xâm đáy nấu xâm quan thiết Thay đò bê nâu ní dân thà chỉ ca rây nị tê sạc tổ bàn Cứ chỉ bọt đá xâm đáy nấu phó đại bàn màu bằng phi à tê sạc Vì chập tiện tuôn chỉ mùi nâng tu xâm quan thiết Cứ sạc vì phận Vì bố vì xâm lăng rô khní đòi phiếp chia xâm quần thiết nắng xâm quần thị Hay vì anh đi anh cứ chia vì cặp bản át thạng đi tê sát xâm đáy nấu Phiếp bình tiên tượng Chẳng nâu nông ní thà bà sát vì phật ní anh Bà cóp nâu khẳng chông niềm Đài miền chmô thà chạ nâng lẽ Bà bật tâu nông Bông lấn, nâng nhập bông sạc cả lấn, ai ở tê sạc sạc vị Phật chia, nâu nâng bàn khoa. Nâu khăn ní, ca na bờ dân trâu xâm đài ca ở tê sạc sạc vị Phật chia nô lưu tra ná tái, trâu cầm nót niềm mà sạp đài miên, ụ à xó, rư bị à xó, rư y à xó, rư u à xó chia tì bông Phật nâng đòi xô thá, ị văn nô văn ná chia lìa. Chẳng nâu khăn ca cầm nót, Này ca bà cọp rú Cư dân cầm nọt Phụng mẹ này ánh Ôi tôi chia ạch Ôi tôi chia sắp để miền ạch ạ bà tiền Miền ạch xăm bà tiền Đôi số thà gia sắp Tìa tụ cà máu rau dự tế Thìa rẹ dự tế viết tăng xăm bà tiền nàng Tớ bàn dân cho sạch chạc tập thầy Vì phất nông ạch xăm bà tiền Đôi số thá xăm bà tiền nế chạc tốt Chạc tập thầy Bần tớp màu Dân mình ách ả tê sạc sạc vị Phật nâng ôi tâu chiền nô tại mà đoàn bàn tê Lưu tra ná tê dân ả tê sạc sạc tì bồng Phật rộp bọc prung mẹ sạp nâng ách ôi tâu chiền ụ sần Chân dân trâu ả tê sạc Vì bồ tê sạc vị Phật cái đấy, nìa vị Phật cái đấy Dân ách ả tê sạc sạc tì bồng Phật rộp bọc prung mẹ sạp nâng ôi tâu chiền ụ bàn Đòi sô thá ụ tăng sà nìa sô Cái nà Rì dân ả thá ụ tăng sà nà sô nâng Chẳng về nàng máu dân bàn rút tao chìa prung mũ ai
ចឹងទៅបានអាចអទេសៈសៈវិភពនឹងឯងនៅខាងចុងនាមដែលជាឧបសរនឹងបានប្រព្រឹត្តទៅក្នុងបងលឹងនឹងអ្នកបងសកលឹងក៏ប៉ុន្តែព្រមមេសាប់នេះគឺបងលឹងអញ្ចឹងបន្ទាប់មកគឺដើម្បីនឹងអទេសៈបានយើងត្រូវកំណត់ព្រមមេសាប់នឹងឯងដែលបានសម្រេចរូបជាព្រមមុខនឹងឲ្យទៅជាឧបករន្តៈបងលឹងបកតិនាម ដែលមានឈ្មោះថាលក្ខដោយសោថាឥវណ្ណវណ្ណាឆៈលាអញ្ចឹងបានទៅជាព្រមមុខហ្នឹងគឺមានឈ្មោះថាលក្ខតាមដែលសោតលោកណែនាំទុកដោយលិហុសញ្ញាថាលក្ខអញ្ចឹងបន្ទាប់មកទៅយើងអទេសៈអទេសៈសវិភពនឹងឯងខាងចុងនាមដែលមានឈ្មោះថាឆៈនឹងលក្ខនឹងឯងជាណោដោយសោថាឆៈលក្ខតោសសៈណោវាអញ្ចឹងទៅសម្រាប់រូបជាព្រមមុខណោ ប៉ុន្តែប្រសិនណាបើរូបថាព្រំមេសៈនេះយើងមិនអទេសៈស្រៈទីបំផុតរបស់ព្រំមេជាឧទេយើងចោះសៈវិភពហើយយើងចោះសៈអគមព្រោះសៈវិភពបានណាអញ្ចឹងចោះសៈអគមព្រោះសៈវិភពបានអញ្ចឹងរូបមួយទៀតគឺត្រូវមានសៈអគមណាអញ្ចឹង បើកណាយើងប្រកបរូបដែលចោះសៈអគមក៏ប្រកបដូចគ្នាយ៉ាងដែរស្រីងគ្នាយើងត្រូវកំណត់ព្រំមេស័ព្ទក្នុងអត្តសម្បទានដោយសោថាយសៈទេតុកាមរយតេធិរយតេវាតាំងសម្បទាននឹងមកហើយបានយើងចោះសៈវិភពចោះសៈចតុថៃវិភពនៅក្នុងអត្តសម្បទានដោយសោថាសម្បទាននៃចតុថៃបន្ទាប់មកព្រោះសៈវិភពត្រូវចោះសៈអគមបានដោយសោថាសាកមោសេអញ្ចឹងសម្រេចរូបទៅជាព្រំមេស័ព្ទ ຈັ່ງປະກອບຮູບບາຍເຈິງກໍານົດຕັ້ງປີຈິນະໄວຈະນະຍຸດຕັ້ງເຫດໂດຍຈະນາຍນໍາທາງດາມມາກໍບານໄດ້ໃຫ້ກໍານົດເລັງນັ້ນອ້າຍນຽມສັບນັ້ນອ້າຍឲ្យຕຶມຕຶວໂຕຕາມປະພຸດທະໄວຈະນະໂດຍສໍທາເລັງກັນຈະນະປັດຈະເຕກໍານົດຊມໍປຸມມະສັບຈະນຽມສັບໂດຍສໍທາປະລະສະມັນຍາປະໂຍກເຕນັ້ນກໍບານໄດ້ໃຫ້ກໍານົດຊມໍຈົ່ວວິພັດໃນຂ້າງຈົ່ງນຽມສັບນັ້ນໂດຍສໍທາຕະຕາຈະວິພັ
ចំពោះបញ្ចមីវិភពនេះលោកសំដែងនៅក្នុងការប្រែរបស់យើងបំបញ្ញមិញលោកថាចំពោះបញ្ចមីវិភពដោយបល័យថាបញ្ចមីយ៉ាង ហើយយើងក៏បីធ្វើស្មាវិភពនឹងឯងឬក៏យើងថាអទេសៈស្មាវិភពនឹងឯងឲ្យទៅជានាវិភពដោយសោថាស្មានាណាអញ្ចឹងពេលដែលយើងធ្វើឲ្យទៅជាឧហើយយើងប្រកបបានហើយដោយព្រមមេហេតុព្រមមេភិឯងហ្នឹងក៏វិធីដូចបរិស័ទអានេះក៏ដូចគ្នាអស់ហើយណាហ្នឹងហើយប៉ុន្តែនៅក្នុងកន្លែងនេះប្រសិនណាបើយើងយកតាមកន្លែងដែលលោកណែនាំនេះយើងចែកសោទៅយើងប្រកបដោយការចែកសោទៅព្រោះវិភពដតីក្រៅអំពីសវិភពហ្នឹងគឺយើងចាំបាច់ត្រូវចែកសោតប្រើស
ដែលវិធីចែកសោតក៏បានពន្យល់មកកាលរៀនសន្ធិកណ្ឌរួចហើយមិនចាំបាច់នឹងអធិប្បាយដដែលទៀតទេអញ្ចឹងឥឡូវទៅសោតមួយទៀតនៅក្នុងសោត
Chẳng dân prai ca prakop at robot lốn Cư dân prai than ni Ri ca ate sa chien ni Smang vệ chana sa nay smang vi phat Para sa khang chong prum mẹ tao cha prum mẹ sa tao cha prum mẹ sap hao te rom hei miền Hai bàn to tự tiết nọc nọng ni Cư dân cho mọc đò Sát tụ sát tên nè Càm mẹ, chàm mẹ Một thịa tị táo chạm quả trệ Chẳng ở lâu ní dân trâu dốt biệt thành ní một hai tiền Ní ri ca à tê sát kiến ní Smang vết chân à sát ní smang vi phát Và ra sát thang chồng Càm mẹ, chàm mẹ Một thịa tị táo sát tệ táo chạm sát miên càm mẹ Sáp nâng chăm mẹ sáp nâng một thẻ sáp chết đàm Hào tệ rô mê miến tụ sát tên nẹ Tụ sát tên nẹ chắc đòi Tụ sát phóng Thoạc chết khlạc Chẳng rụt thà Prông mê ní, prông mê sâu nâng rô mê xâm rạch ảnh ní Mình cho bạch trái ní, trái đôi khnê tà đài mó Ủy tìa hạ rô nạ rụt bà ní, rưu cơ rụt bà ní cơ bà đài Chẳng to tự tiết vì xe sao ri rút đẹp xe nế rưu cò ri rút đẹp lại nế Ất tạ sát tè sát nây Ất tạ sát hào tệ rô mê miến Tạ tê gia tí sộ ế viện Pro tạ tê gia Pro vi phật đằng lái miên tạ tê gia vi phật kia đám mền bật Chẳng lúc xong rạch rút Ất tạ nào phô Ất tạ phô Ất tạ nê Màu rô hốt màu đó nê Nà Chẳng ảnh ấy to từ tiện Nìa mà hết nông nìa vì phớt rưu cơ dân Prai dục ạc tăng muốn cơ bàn tài Ất tăng ri thiếp Chị ạ Ất tôn ta sát nây Sát ti bồng phót rô bọ on tạ sát Hào tệ rô mê miến Chạc sát tê nẹ đòi chạc sáp Ê thạc sổ tê Nông sổ ní Ả cam mòn tà sát chạc Ý tệ thá Ả cam mòn tà sát chạc Vìa khlát Nìa mà hết pro nìa vị phật Pro sanh nạp bởi dân dục nìa nâng thuê chiên ý mất Có bán dục nìa nâng prai thật nông muốn có bán đài Chân rụt ní xâm ra cháy ủ tê hò ní Chân nông nông sổ thà Prum mẹ tao tụ smang ní cư lô cao ya tê sạc Smang vi phật năng ái chiến ní nâu khang chóng prum mẹ sạp Chân sốt ní cư miên prum mẹ mùi bót Miên tụ mùi bót miên smang mùi bót năng ní mùi bót Xâm rách chịu buôn bót Đòi miên prum mẹ tao năng ái chía A việt thị ní tê sạc cư chịu bót xâm đái nấu sạch ở panh dù mây vi phật Tụ lại ní cư chia xâm mùi chì dẹn ní tê sạc Cư xâm đái nấu ca rụp rùm Đối chân này hãy tớ bàn dân prai thạp prung mẹ táo Tổ chạc prung mẹ sạp năng Nghĩa giang tiệt Nào khăn ông ní biết thạp smang Smang ní cư chìa tu vào xó Để trâu thơ cá phá chìa nị Chẳng tớ lột xong đài thái chìa cá Rì dí Rư coi chìa cá rì dẹ Rư coi chìa cá rây nị tế Nị tế sạp Ba chìa cá rì dí Cư chìa bót đào xong đài Nào à xó miền thiếp để trâu năng thơ Kha tê sạ rước cầu thớ kha rì dạ Mọt hẳn ní cư chìa tu kha rì dạ Cư chìa phó lại bàn móc ông phí kha tê sạ smang vị phật Chẳng sốt ní cư chìa vị thị sốt Pô đòi tê sạ vị thị Chẳng kà nà bà dục prung mẹ sáp Prokop smang vị phật nâu kháng chóng Ôi tê sạ smang vị phật nâng ái Chìa ní chẳng tớp xong rạch rút chìa Prung mẹ ní Nau khnong ka prakop rup ni prasanna ba yeung kamnot prum me ni ai nau khnong attha okasa Chang yeung trau kamnot doy so tha yothero tam okasang Teup an yeung chos smang viphat nau khnong att okasa doy so tha sami smang okase Pe da yeung chos hai Teup yeung atesa smang viphat khang chong prum me sat nang ai doy so tha pramatao tu smang ni Chẳng xâm rạch rút chế Prung mạnh nị
chẳng nấu nông ní sát tầm mây vị phát cư prung mần ní và hụ vay chân nát prung mê sâu hàng prung mê sâu ní hà năng dân prakop rút đôi bộ rì xe sâu nhang anh chẳng ảnh ní cư chia bật tẹp mê lía đài ảo dân sưu mơ chùm nằm chẳng phê đại dân mơ bật tẹp mê lía dân đăng vị thi prakop rút tầm mà đòn vị pro ấy vị pro dân ban sắp xá rô bíp prakop rô bíp xâm rạch rút nấu nong sốt ni tiệt sao có miền ni dây ông pi phiệp lại nía này ăn tạ sạm vì pro tại miền vì phật tặng lái miền tạ tỷ gia vì phật chế đá nấu hàng chồng chẳng chấp bị trầm ni tàu từ lục sầm đài rút rộp bóng bạc tham má à lạc bạc nát nắng tụ tỷ gia cái này chẳng phiệp đại mình lại nía cứ trong tại bạc tham má à lạc bạc nát hay nâng tụ tỷ gia nâng ảnh tiếng pi vẹn chân nát bản tái chập tăng tại ông pi tạ tỷ giá rồi hốt đòn sạt tầm mấy anh ấn cứ vía miên rúp đẹp xinh nè chẳng tới bàn lục prap thả thiệp chỉ ạ này sạt ti bom hot rồi bó ạt tạ sạp nâng ánh trâu rồi bật tấu pro tại miên nè vị phật nâu khẳng chồng nâng đôi đòi vị thi rồi bó đòi chạm sạp nục nông số thá ạ cầm món tạ sạt này ảnh cho hai đầu vây bàn chìa nâu nông tỷ nê bà dân thì dây ông pi sạc ti bồng phót rô bò ạc tạ sạp ạc tạ sạp ní vì miên ạc nâu ti bồng phót rô bò vì hơi cho hai đầu vấy bàn chia chồng bạch ai ạ tê sạc ai tâu chỉ ạc bàn tiền đôi nâu không có lại anh khoa nhớ ăn vì phớt chỉ nâng cả hết ai chỉ nâng cả hết ai bàn tay lúc ai tê sạc chỉ nâng cả hết thàm tiền nào không có lãnh khác tê sạc phi đòn tê sạc nâng cả hết tê chỉ nâng cả hết thàm của miền này chẳng nâu trong cái lãnh ní bà dân bị cha rồi nà tam sô xùm lên để dân án ạc tạc cứ miên xùm lên ạc nâu ti bóng phật sạch hời bàn tay lúc ai dân nâng ánh tê sạc sạc ti bóng phật nâng ánh ai tâu chỉ ạc thàm tiền tiếng ní có tệp đạp bay ấy đạp bay cả bạc đề xài bạc đề xài đó mình ơi thiệp dọc tam này cả tê xạ xạ ti bóng phót rộ bò sạp chẳng lại nâng cao thì muốn lộ bồ sạp nâng chọc nỉa trông mặt tạ xạ khạ rìa chạ sạch thổ lộ bồ màu mà cồng chẳng chẳng đó lộ khổng đài sốt máu chọc tầm ồn chẳng tớ bàn lộ lơ lạc lộ nông cả lại ní cứ đạp bay bạc đề xài nâu ca à tê xạ xạ ti bóng phót rồi bỏ ạc tạ nâng ánh ôi tâu chỉ ú đôi trung mẹ sạm chẳng ca lơ lan cả lại ní mình mên thà cho hai đạo bay mình xùm đánh xôn bạc đề xài cho bạch lơ lan đòi chạ sạp dạng ní vì bố ấy vì bố ca chợp ta mau nây xô tha ú tăng xô na xô nắng vì chợp chăng tăng chanh mau tăng tạm phi xô tha prâm mặt tạ xạ khả rịch màu tăng ông pi năng máu đối chân này tớ bàn lô prá ca tê xạ ni ái nó bay bạc đề xa nó phiếp kia ú rô bó xạ ti bóng phót nấy ạ tạ sắp đòi sẽ cái đây để lô lơ là nộp nông tì ni ái chân nộp nông tì ni cứ lô bạc đề xa đòi chạ sắp nộp nông sốt ạ cam môn tạ xạ chạ ni ái chân ca na bờ dân bà có rút ủ tê ho đôi chìa rút đầy lô xâm tánh nó không tìm đến dây bị tặng thì già tấu nữa vận tài cái này nè rồi cái này cứ về miền đôi khi màu hài đôi rìa chẹ đôi ấy năng màu hài chẳng hạn trong cái này nếu dân trâu cầm nọt ạch tạ năng ánh và sau này bởi dân cầm nọt chìa cạch tá dân trâu trong tặng thì già vị phật đòi cạch tạ rìa chạ và sau này cầm nọt chìa cạ rà ná cạ rà ná đòi số thá cả rồi nề tạ tỷ già phần tái dân trâu cầm nọt ạc tạ nọc nông ạc cả rồi nạ sân đòi số thá vô cả rào tệ xạ cả tà nhận tàu hãy bàn chó nia tạ tỷ già vì thất nông ạc cả rồi nạ đòi số thá cả rồi nề tạ tỷ già hãy phê đầy cho hoa hãy mình ạ tê xạ xạ tì bồng phót rồi bỏ ụ, rồi bỏ ạc tạ sạp nâng ở tâu chìa ụ tề rồi nìa vị phật hàng chống đôi prung mẹ sạp tề
chẳng cứ trâu bạc để sai đói chặn chẳng dân tha à tê xạ xạ ti bồng phật và bỏ ạ tá chị ạ đói chặn sắp nông sô thá ạ à, cam món ta xạ chặn chẳng tớ xâm rạch rút tớ chí ạ tà nà hay bà xà nà chìa ạ tê nét ạ nắng bào vị thí rồi bó phụ rì xạ chẳng nộp nông ní có lực sức đầy năng màu hay ní có miền bà tẹp miền lia sông tam lùm đạp vị thuật chẳng dân cho một đoàn sốt mùi tiết cứ sốt mà rồi mà phây ra mùi nào khăn sốt ní có ní dây chập tiệm tuôn màu tọa đài cứ tiệm tuôn màu âm phì sạch đây rồi bỏ sốt môn khla và to khne màu tam lòng đám cứ lột lực ạ à tạ sạm màu ní dây tọa đài cứ tiệm tuôn chỉ mùi năng vị phất để nấu khẳng trong ạ à tạ sạm năng chẳng nào khăn cả lại ní cứ ạ à toàn táo rì ti bom phật robo atta sap a pachate romain dol anatang nau phiep chi anek he smang pro he vipat chang kalai ni jeung kat bot mo na dambai oi sruol prae keu he smang anatang chẳng phải mà đoàn tiết ổn táo rì sạ tì bòm phót ổn táo rì tì bòm phót rồi bỏ ổn tạ sáp à bà chả tế rồi mê đó ạ tăng ạ nạ tăng nâu phiết chìa ạ nét hệ smang pro hệ vị phật ảnh ấy dường phải tì phót tù rộp hạt thật sân là bà dường phải tì hạt đánh tù rộp phót của bà đà dường phải hệ smang pro hệ vị phật hai bàn giật đạn máu thả on táo ạt toàn táo ri ti bom phật nay on tạ sáp nay ạt tạ sáp à bà chợ tế rồi mê đó à nạt táng nâu phiết chia à nẹt à nắng cậu bàn ấy lâu dương prai ca prokop ạt rồi bò lốt lốt prokop ạt rồi bò sốt nâng hái lại nấy dương ai prai hệ smang môn cậu bàn đà bạn đại dương prai on tàu tàu on tàu rí ti bom phật at tạ sát tè sát nay at tạ sáp à bà chợ tế rồi mê đó à nạt tăng nâu phiếp chi à nẹt hệ smang pro hệ vị phật bà rê khăn chồng bây giờ ai prai bà chra đành vì hai mà vĩnh của bạn đá hệ smang pro hệ vị phật bà rê khăn chồng on tàu rí ti bom phật sát tè sát nay at tạ sáp à bà chợ tế rồi mê đó là nạt tăng nâu phiếp chí ạ à nẹt chẳng rụ cụ tè hò nâng xâm ra chơi nè chẳng to tổ tiết cứ bọt bị bọt cứ tạ táo hay nắng ạ à tạ táo bà phê tấu nộp nông sốt mà rồi mập hay bà phì tạ táo chắc tạ táo y tệ bà tèng chắc rì bọt thà tạ táo phóng อัตตตาวจะอิเตปะเตียงจะริบัตถะอัตตตาวพ้องวัตตะเตโรเมยประปะเตาประปะเตานกนองโสดมรอยมะไพ่7จังนกนองโสดนี้คือมีนเปียถาอัตตนตาวนั้นมุ่ยบัตมีนเปียถาเหสมังมุ่ยบัตนั้นอนัตตังมุ่ยบัตจังนกนองโสดนี้คือโลกเอาอะเตสะสระตีบำพด របស់អន្តៈសัพท์នឹងឯងជាអនៈប្រុសតែហេវិភពនៅខាងចុងអញ្ចឹងបតថាអន្តន្តអត្តន្តោគឺជាការីនិទេសៈសំដែងនៅអសរដែលមានចំណែកអទេសៈហេស្មឹងជានិមិត្តសត្តមៃនិទេសៈគឺជាបតដែលសំដែងនៅសត្តមៃវិភពក្នុងអត្ថហេតុអនត្តង អញ្ចឹងសូត្រនេះគឺជាវិធីសូត្រពោលដោយអទេសៈវិធីវត្តហៈនេះមិនចាំបាច់ដាក់មកក៏បាន
Nau khnong sot nei pia tha anton atton tao kư mien vakaha tha attasa antao atton tao kư chi chat thai ta porisa samas hai nau khnong nei anatta phia veng kư mien phia vya nite sa 2 dong nau phiep nei phiep che anek sat anang ba yeung prae tam at da lok chong nei pantae យើងប្រែតែមួយបានក៏បានដែរពីព្រោះខ្មែរយើងប្រើពីរដងវិញក៏បាក់ស្រាប់ហ្នឹងនៅភាវៈនៃភាពជាអនិច្ចអីចឹងទៅវាចិនត្រង់ដែរត្រង់ដែរហ្នឹងនៅក្នុងអត្តសម្បត្តិបានន័យអំពីការបំបែកទាំងពីរវចនៈគឺមាន តាមលក្ខណៈរបស់ភាសាប៉ុន្តែបុរាណអាចារ្យដែលរចនាវេយ្យាករខាងក្រោយលោកសំដែងរូបដូចជានៅក្នុងខ្មែរយើងលោកសំដែងរូបតែឯកវចនៈទេណាបងចន្ទ្រាវិមលសູ້ណាប៉ុន្តែនៅក្នុងចំណែករបស់ភាសាគឺត្រូវតែមានទាំងពីរវចនៈពីរប្រុសនាមសព្ទទាំងឡាយដែលលោកត្រូវសំដែង គឺឲ្យស្របទៅតាមព្រះពុទ្ធវចនៈគឺប្រើទាំងពីរឯកវចនៈពហុវចនៈពីព្រោះត្រូវវាទ្វិវចនៈក្នុងភាសាសំស្ក្រឹតអញ្ចឹងតាមមូលដ្ឋានរបស់ភាសាគឺបំបែកបានទាំងពីរវចនៈណាប៉ុន្តែព្រះពុទ្ធអង្គពេលដែលលោកសំដែងនៅក្នុងការប្រកាសនៅញ្ញយធម៌ឬអរិយសច្ចធម៌របស់ព្រះអង្គអត្តសម្បនេះព្រះអង្គមិនអត្ថកថាលោក កពីវេយ្យាករទាំងឡាយលោកថាមិនឃើញមានប្រើលោកនិយមប្រើជាវិជ្ជាទៅណាប្រើជាពាក្យស្ទូនឥឡូវយើងមកដល់កន្លែងនេះគឺយើងប្រកបរូបបានពីព្រោះអីនៅក្នុងសូត្រនេះលោកប្រាប់ថាបើអត្តសម្បនឹងឯងមានហេវិផុតប្រកបហើយគឺឲ្យអតេសសរតិបំផុតរបស់អត្តនឹងឯងជាអនៈណាអញ្ចឹងអានេះគឺ ពេលដែលប្រកបចូលគ្នាអានេះវាដាច់អស់ណាវាអស់ណាអស់អីគេវាអស់ស្រៈដល់ពេលរុញស្រៈបញ្ចូលមកវិញបានវាទៅជាអត្តនៈអត្តនៈហើយបូកនឹងវិផ្កាត់មកហើយពេលប្រកបតាមវិធីរបស់ពុរិស័កណាប្រកបដោយអតេសសរតិបំផុតសរតិបំផុតហ្នឹងជាអេដោយសោថាសុហេស្វកាស្វកាស្វការោអេ អញ្ចឹងនៅក្នុងកលលៃនេះបើយើងកំណត់ជាកត្តាយើងចោះតតិយាវិភ័ណ្ឌនៅក្នុងអត្តកត្តាដោយសោតកត្តរិច្ចៈប៉ុន្តែក្នុងកលលៃនេះបើសិនណាយើងកំណត់ថាជាករណៈក៏យើងត្រូវចោះដោយសោតថាករណេតតិយាអញ្ចឹងយើងកំណត់អត្តជាករណៈដោយសោតថាយកករោតិសកត្តាអញ្ចឹងយើងចោះតតិយាវិភ័ណ្ឌក្នុងអត្តករណៈដោយសោតថាករណេតតិយា ណាអញ្ចឹងបានរូបអត្តជាមួយនឹងហេបានរូបហ្នឹងអត្តជាមួយនឹងហេហ្នឹងអញ្ចឹងព្រោះតែមានហេវិភ័ណ្ឌនៅខាងចុងត្រូវអតេសៈស្រៈទីបំផុតរបស់អត្តនេះឯងជាអនៈអញ្ចឹងអតេសៈជាអនៈឯងស្រៈទីបំផុតគឺអតេសៈជាអនៈអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងអតេសៈជាអនៈដោយសោតណាគឺអត្តតន្តោ เฮสมิเมนตังអញ្ចឹងអតេសៈទៅជាអនិច្ចអញ្ចឹងនៅក្នុងកលលៃនេះពេលបានរូបជាអត្តនៈចេះហើយមានវិធីប្រកបរូបជាមួយនឹងវិភ័ណ្ឌនឹងដោយឲ្យអតេសៈស្រៈទីបំផុតរបស់នាមសព្ទនឹងឯងឲ្យទៅជាអេអញ្ចឹង អតេណោទីបំផុតរបស់អ្នកនឹងឯងគឺត្រូវអតេសៈឲ្យទៅជាអេពីព្រោះតែហេវិភ័ណ្ឌដោយសោថាសុហេស្វកការោអេអញ្ចឹងទៅសម្រេចរូបទៅជាអត្តនេហេណាដល់ភិអីដូចគ្នាបើសម្រេចរូបជាភិអតេសៈហេវិភ័ណ្ឌនឹងទៅជាភិទៀតទៅណា អញ្ចឹងនៅក្នុងរូបនេះពហុវចនៈណាបងចន្ទ្រាគឺមូលដ្ឋានរបស់ភាសាត្រូវតែមានរូបអញ្ចឹងពីព្រោះភាសានេះលោកសំដែងរូប
vì phật máu vì miền pi vậy cho nã hơi cái nào mà bạch từng pi chẳng phong sắc xa tam năng tấu hay cầm nặng chìm làm tam năng vì pro nấu non mua là than được bỏ phía xá từ bằng bạch bàn cục vì phật năng ai cái nào phần tái đò pe ca vô tập prapra để sắp khai chẳng pe pra lục pe đò pra vì phật đò tây u tập sắp khai pra tập bạch tham vì phật có miền này phần đó về prà độc năng vị phật độ tây miền sắp độ tây tuyệt prà chấm núc của miền thế nào năng tự mở ắt hạ cát hà năng đầy cá tịch ti tầng ó năng bàn bàn bẩm chân thế vị giờ to năng có dương riêng ó bảy bốn cơ ba năng còn đầu tự ót vô đó của miền cái lại là vị giờ có lục mình vô máu vị tịch bảy lục vô máu prà có miền đó đây cái lại là a tê sa sĩ vị phật bạ tham ai nấng tâu chi a là gì ai nhớ nó có miên nó sân thức sân thọp cái nào lại nhau nấng sân tây chi cái lại để dương mộc sma nha mộc sma rồi nhảy chán hay chỉ bị sai tơ đã chạm sốt hay đăng hôm nay rồi bỏ sốt đai cũng nát rồi bỏ sốt nằm cái nào chẳng dương to tâu mùi tiết cứ chôn một đo sô thả xa xa nâu nâng a tê xa xa vi phận cứ chiến nâu ai cận cận nào vợ ông mà rồi phía rồi nâng màu vi kịch mặt hàng phía xa và lấy vợ ông trâu kịch chá kịch hạ phía xa bà lây nế à cha vô dự co tàng lái lộp viên này cháy tìm mối lộp viên này cháy tam bộ phết vô dự co bằng tập mộc tiết bàn lộp rạp thả tam phía xa cư bộ phết tàu bàn chân miền bằng tái bộ phết tàu ống lộp rào dân nế cái nà bọn dân trìa bà cát biệt ngoài ủ thọ đôi bà cát biệt sắp tháng ấy nếu dùng mơ biệt phô dân đi dự tha nà hà rà tha này bịa nắng mình bật lại được ó nè, cái nè, phần tập cả thấy, thợ tập phần đất độc nông của cô tập vật chân á, bỏ ông miền prà, tập bỏ ông ắt prà, tập cọp bây giờ co nó vừa trâu ấy, phần tập thao bỏ ông ắt prà bài nắng có bịa nắng còn mình prà tập prà bịa xe nhé, cái nè, ca bằng bài rúp bình chân đấy, bài rúp của sáp, tam bây giờ có tàu ban thằng ó, cái nè, tàu ban thằng ó. Ai ta vị thi về giờ co lục này nằm máu từ miền miền tầng ót hình trắng prà tàu ơi phần tái bờ cột thay vệ chân á lục ẩn prà bài nắng của miền đài trắng là cha về giờ co tầng lái lục prà vị thi nấy cứ ta mù lật hàn được bao phía xa sầm khánh về đời dân mơ về giờ co dân phật đạo thà về giờ co nắng lục bồ lục nồng này nà xa xa nạo vô há rứa co bồ tam lục đạp này phía xa chẳng bàn chìa nẹ prai đài nì dông nọc nông bà phô thà vay chân á lô nì dông kè cha dân á bà tệ rù bà sất thị nâng hay xâm rắm kà rơ rô kà vinh nì chai phía lô nì dông an bà tệ miền lìa rô bò à kẹ vong sa cha hay bà nẹ nà kì bà đọt mòm lơ mù lạ than rô bò phía xa kì nì dông mô bà liên là bàn chì ca chì đà mướng kì nì dông hả nà chẳng bà tò tàu sốt mùi tiết sốt ní cứ ao yà tê sạ vi phật chì nô cái nà chẳng nọc nông ní dương prai sốt mùi tiết thà nô ri ca tê sạ chì nô sạ sạ nê sạ vi phật và ra sạ thang chóng vì bồm vánh ní lục pram á bọt thà tạ táo hay nông bọt thà ạt tạ táo vì màu nọc nông sốt ní cái nà chẳng vì bọt nông vi chợp màu chẳng bê đò dương prai chẳng dương thai màu bàn tạ táo hay năng át tạ táo cái nào chẳng giờ đạ máu thà nô ri ca tê sạ chiến nô sạ sạ nây sạ vị phật và ra sạ hàng chống tạ táo át tạ táo cha át tạ sạp nú hào tế rồi mềm miền cái nào chẳng nô ri ca tê sạ chiến nô vị phật tê sạ nây vị phật sạ cứu sạ át tạ sạ át tạ sạp tạ táo cha ạt tạ sáp tạ táo lúc hào tệ rồi mày niền
chẳng rụp nít cứ bàn màu ấy cái nào chẳng về prakop rụp ông cầm nọt ạt tạ sạp nâng nâu nông ạt chạ tật thầy vị phấn cứ ạt xăm và tiền chẳng tấu cái nào giả sạ tiền tụ ca máu rồi giả tê thiê ra giả tê vì tăng xăm và tiền nặng chẳng cho sạ vị phật nâu nông ạt xăm và tiền đòi số thá xăm và tiền ế chạ tật thầy chẳng à tê sạ sạ vị phật nâng ánh chiền nấu đòi số thá sạ sạ nấu chẳng xùm rạch rút chía ạt tà nào cái nào thầy đòi ní ạt tà năng ní và hụ vệ cho nạ chẳng võ ống phơ vị thi đối phô rì sạ nhân ảnh chẳng nấu nông sốt ní cứ cái nào mình bạch bởi vô à ní tê sạ tê ấy nữa ná cái nào tại vì do lâu không ca prai và năng tới và ông do lấy cái này cái nào vì pro ấy vì pro này ta đái lấy cái nào vì pro bát tha sát sát này cứ chia sum phần thế cả na bát na đại miền ăn sum phần thế lục cho chặt thầy vị phật cái nào thầy bần nô này chia tu ca để dạy này cứ chia tu sum phần thì cái nào sum phần thì cứ chia bát đại miền sum phần chỉ mùi nè nói chỉ mùi năng sát vị phật cái này chẳng sạ sạ ní chia sùng quần thế anh ní chia sùng quần thì chẳng nâu không ní lúc ao nhà tê sạ sạ vì phật nâu khẳng trong ạch tạ sạp năng ái chia nâu chẳng bà có rụp hái hay anh ní cứ bà ông tì thiện đôi bộ đi sạ chẳng ái tàu chia ạch tà năng chẳng tàu nìa vị sma mà nìa nâu không có lại ní cứ ao nhà tê sạ sma vì phật nâu khẳng trong ạch tạ sạp năng ái chia nìa chẳng bọt thà tạ tao ạt tạ tao nâng ọt tân miền ịt bạc nà mùi màu hàm ấy chẳng người màu tàm rồi hốt à cái nà vì bố nâu nông sốt có ọt miền nâu nông vô tệ rồi bò sốt có ọt miền ịt bạc nà màu rìa riêng bọt đầy chợp ta màu nâng đài cái nà chẳng tờ giả mơ cả lại nát đầy miền cả bạc đề sát à nâng chẳng dân kết tiệt chẳng tổ tiết sân chẳng cái lại ní sma ri sma vị phết bà răng khang chống ạt tạ táo cha ạt tạ sáp tạ táo nút nìa hào tế rô mấy miền thiếp chỉ nìa cái nào chẳng cái lại nắng cứ dần prai chẳng hay bàn nế thạ nìa rì ca tê sạ chỉ nìa sma vệ chân à sạ nây sma vị phớt ạt tạ sát tạ táo cha ạt tạ sáp tạ táo nút hào tế rô mấy miền chẳng ưu tế hò nít cứ xâm ra chai cái nào chẳng cái lại muốn lô prạp thà Prasanna bà lôk lực lãng nục nông sốt đại dương sắc xa ông phí sốt thà út tăng sà nà sốt nô. Thầy lôk bàn prap nài nâm dương nục nông ca lực lãng dục biệt thà út tăng nâng màu prakop rút nục nông prung mẹ sắp nục nông bị phật đầu tì. Chẳng là lâu ní mọt đo cả lại trong ní lôk lực lãng dô mòn dây mòn tía ra. Ní dây mòn tía ní dây đòi rương xê. Cái nà. Chẳng ai lâu ní dân mơ nọc nông sạch cái đầy ní cứ phân nẹ vô kẹ cạ ra nàng thấy miền mọc tiết cứ nìa vía tị tê xê nẹ sạch thể bệ chẳng dân prai thà rú bê nìa cà rú sạch thê à bệ xôn bay xâm rạch hời nìa phía vía tị tê xê nề vết xê nẹ ế vết đói ca sống đáy nâu thiếp chiến nia mềm vật ốt tả sổ tề nẹ ê cạ dô kén cắt thỏa thân nẹ dô kẹ ca rả nắng cạ rả nắng ri thân nẹ dô kẹ ca rả nắng ri ca mình thơ vì bỏ nắng trâu rút chụp này là lại ní dân cắt bọt á cắt bọt hàn chà vô kén à cắt hoa chẳng ạ cái lại như thế này ạ cái này ta sẽ phải lấy nắng chăm cắt bọt bởi kén tụi mọi phép an tấu việc bà tê cắt vô kén à cắt hoa rì ca mình thơ ao chia sốt tại muối đòi sốt thả
đôi sốt kháng đám á. Thế nào, ôn tà rạ sốt tên nè nế. Sốt kháng đám nắng vì chanh màu vì sốt thà. Chẹ là tao chảo. Cái nào, chẹ là tao chảo. Vì bố ấy cả là anh sẽ cầm nót đòi. Phiếp chế chẹ hay nâng lẹ nắng. Cứ việc trao ở tê sạc chế ụ. Đôi bồng mẹ sạp đà tê sạc chế ụ hái. Bạn ở tê sạc mà vì phát chế nề. Chẳng cả là anh ấy lục. Vớ đọc bày ấy đọc bày nhẹ. Ở chanh bì nế. Nâu sốt nặng. Chẳng ở lâu dân to thực tiết sánh. Hào tệ rô mê miến át thôn tà rạ vi nhía bà nạt thắng. Đa bầy. Chia bà giáo ôi đăng. Nâu át đò tầy. Tê nẹ bro hạt nú. Rẹ ca rào ri ca a tê sạc chia rẹ a xó. On tôn tạ tạ ca rà sạc. Nay ta à xó đai chế ti bòm phật. Rộ bò át tạ xám. Hào tệ rộ mê miến chế ca rê. Pro chế à xó khoạc chế nông tì khla. Ú tia hạ rô nạ rù bà ní. Ri rùp nay ú tia hò thèng lái. Sẽ chọn tệ rộ mê xâm rách. Át tạ chô, át tạ chô, y tệ thá, át tạ chô, át tạ chô. Thế nà. Chẳng hạn đây to thực tiết. Cứ ụ tè hò nâng xâm rạch rụp dạng này tiệt chẳng. Hay lâu ní lục. Này nâm hai thả bọn mùi nâng việc bạc tàu. Hay nâu xoal tà ạt tà tàu mùi tè. Chẳng nâu khnông xô thà. Sma á nia ní. Cứ dân đăng thà miền bí bọt. Cứ sma mùi bọt nâng nia mùi bọt. Đòi ca thơ rư gọi à tê sạc sma vị phật nâng ánh chía. Nia đài nâu khăn chông ạt tạ sạp. Chẳng. Nếu không ní, sma chỉ ca rấy, nia chỉ ca rì dạng tê sạc. Sma cứ chỉ tu và xó để trâu thơ. Cả lúc rư cầu ca, thla rư cầu ca. Thơ vì ca rạ ấy chỉ đàm chân tốc, nâng kì hào thầy chỉ ca rấy ấy. Phần ta nếu không tì ní, cứ trâu thơ à tê sạc, ôi tao chỉ nìa. Chẳng, cái lại ní. Phê đà tê sạc chỉ nìa, nìa nâng ánh chỉ phô để bàn mọc ông bí cá. Cả rấy cứ sma năng chẳng tớp hào thay chỉ ca rì dạ. Đại cập bây thua ôi xùm rạch mọc năng. Chẳng nông nông sốt ní cứ chia vị thị sốt. Bố đòi à tê sạc vị thí cứ à tê sạc sma chỉ nìa. Chẳng sma vị phật đại trâu à tê sạc chỉ nìa ní. Lù tra ná tè nấu khăn chóng à tạ. À tạ sạc nấu tròn gà lại nì. Và nông nông sốt muốn gồm miên á à tê sạc. Sma rô bò prung mẹ ấy năng á. Năng á. Chẳng nông nông ní cư ca nà bà lôk à tê sạc bạp ní hái. Lôk xong đáy ụ tê hó. Chia bà tiền. Tô lôk bà có kệ ra mó cùng ôi dân chân lòng. Chẳng dân cầm nót át tạ sát tâu chia bà tiền sân. Đòi sô thà gia sma tê phê tê phê dạ mìa tê tê. Tăng viết bà tiền năng. Chẳng tự bàn chốc sma vị phật nộp nông át à bà tiến. Đòi sô thá à bà tiến chốc. Sma bàn chùm bày vị phật nông át à bà tiến. Đòi sô thá à bà tiến nê bàn chùm bày. Chẳng bàn tàu chía át tạ. Cái nào át tạ hay nâng sma. Chẳng bàn rụt chía át tạ hay nâng sma hơi. Cứ dớn cập bấy à tê sạc sma nâng ánh chìa nế. Đòi sô thá sma nế nè. Chẳng xâm rạch rụt chía át tà nà. Cái nào. Châm phô nâu khăn ông ni tiền. Cà bà lôk xâm đài ngà nai nâm. Cứ à tệ tê sạ ní. Lôk xâm đài ngà nai nâm đòi phiếp kia nìa. Chẳng rụt tha át tà ná. Này át tạ hay nâng sma vi phớt co xâm rạch. Chẳng cà nà bà rụt át tạ hay nâng sma vi phớt xâm rạch chi át tà ná hay. Chẳng tớp lôk prap dân thả. Cà xâm đài mau dạng ní. Đạp bay nhê chánh oi phênh nìa. Rồi viên sốt đấy hay nâng sốt kháng đàm. Thế nào. Vì bố ấy nâu nông sốt kháng đàm. Có dân nâng khơi miên sốt muối. Đôi lúc xong đài thà chạy lại tàu chạy. Thế nào.
Hay sốt nâng ánh bà sân nà bà lộc mình xong đài nhạy bạc này tiết có nâng ánh rùm chốc nế chìa mùi nâng sốt thá chạy là tàu nế tiết. Cái nào chăng á? Bị bà ấy bị bà nâu khăn nâng bà sân nà bà dân mình mơ sạch đầy đài lộc chẳng ôl bằng hai nế tế bà dân mơ ta sạch đầy sốt rồi bà lộc thực tế dân kết hạ lộc xong đài sốt trong đài trong đài á. Cái nào trong đài của bàn tái đó là lộc về nhạy tớ tớ bàn dừng khơi sẽ cái đây là lõn rồi bỏ số đại lục xong đại năng chẳng nào không lý dân đang hỏi thà cả đại lục xong đại sạp thà prum mẹ prum mặt tạ sạc thà rịt chạy sạc thà tì tì hệ nào không sốt thằng đá mọ chẳng dân khơi thà ạc tạ sạp ní hát coi chìa phú rì chìa tị cả nạ sạp cư nào không trông phú rì chạy sạp cái nào bởi chỉ trong phụ rìa chạy sạp chẳng ca à tê sạc mà vị Phật chỉ ní đại dơ bàn sạc xa hơi nộp nồng sô thà sô âm hạ tông hòn tổ cái này đại dơ sạc xa nộp nồng sô nắng dân khơi tham miên ca à tê sạc mà vị Phật nắng chỉ ní gặp bay thơ mà vị Phật nắng ở đôi chỉ ní vị Phật đại dân sắc xa nấu nông sô tìm rồi một thầy á âm mà hát tông mà hòn tụ rìa chết bà mặt tạ sạc khá sát thụ bê ta tì hết mà nìa viện nấu nông sô năng ạ chẳng bà sân nà bà dân khơi thà bà lô bà có tam rụp rô bò rìa chết tì cả nạ năng đôi kìa chì mùi năng rìa chết sáp chẳng phê na đề cho hệ vị Phật ấy nắng cầu con nâng miền rút tự chia ạc tô hệ ạc tô phí ấy nhắn á cả nà cả lại rằng ní có miền rút chia ạc tô ná ạc tà ná ấy chẳng rưu có ạc tên nẹ đốt rìa chia sạp chẳng ai chẳng tơ bàn lục bằng chia nọc nông sốt kháng đà mánh thá rút vị xe cả nà nây sạch tẹ sạp nắng cả lại thà ạc tạ sạch tẹ sạch tạ tì gia tì sốt vị xe xào đại dân bài rùi hỏi nâng á cứ thảo rút vị xe này át tạ sát rô mê miễn pro vị Phật đằng lái miễn tạ tỷ gia vị Phật chế đào chẳng bàn lục chạp rám xong đài sốt đại tiện tuôn chỉ mùi nâng rút phái kia rô bỏ át tạ sát đài xe kia ổng phí rìa chạy sát vì pro át tạ ní có chia rìa chạy tì cả nạ sát đôi kia chẳng tà nà bà lục xong đài sốt mà nìa ní máu thơ ói ca à tê sạc sạc tì bòm phót rô bò át tạ tàu chìa ụ nâng ái tò rô mêch bạc tàu bì bò nâu khăn nông nốt ca nà bà sân nà chìa pra ơ rô biếp nâng tò khơi thạ quân nâng miên rút đôi chìa rìa chìa sạp nhân ái ca nà bòm bạch đôi rìa chìa sạp tầng ơ át tạ sạp nê tò bàn tái đôi xa miên vị trí đề phách lô có xâm đánh đời sốt đợt tình chấm kìa mà hà kìa chai dân ạ thế quê đề lô xâm đánh sốt tha âm mà hát tông mà hòn tụ rìa chạy bàm mặt tạ sạc khá sát thụ bệ tà tì hệ mà nìa viện nắng cứ lốt xong đánh cổ sáu nâu cọng rìa chia tì cả nạ sạp nâng hai cổ bàn tái nâu nông chồng nông rìa chia tì cả nạ sạp nấu về miền sạp đồ tây nâng về miền rụp xế đòi vị Phật khoa đôi chị ạc tạ sạp chẳng chẳng nâu nông cả lại ní bê đại dương bà cọp rụp bánh cho mấy nâng ấy có mình ác nâng phớ à tê sạc mà vị Phật kỳ nế đòi sốt thá à mà hạ tông mà hòn tụ rìa chạy bà mặt tạ sạc khá sát thụ bệ tà tì hệ mà nìa nâng đài bà sân bà pra dân nâng cư vị chân rụp đôi rìa chạy sạp đồng ổ bì bố viết có chìa rìa chạy tì kà nạ đài chẳng lúc vơ sốt ni máu đồng bay nhê chân ở xên cha ông bí sốt âm mà hát tông mà hát tông mà hòn tụ bà mặt tạ sạc hạ nâng máu cứ thơ ở xên cha ông phí sốt nâng hái nộp nông sốt mùi tiết nộp nông sốt mùi tiết cứ lô miên sống đài thá má nìa hái nâng chạy là táo chạy hay nâng sốt thá chạy là táo chẳng nộp nông nâng cứ lô bằng hai ở dưỡng khơi thiệp nâng ảnh thiệp đại việc bộ Phật tâu nộp nông rút đẹp xây như thế năng
Chẳng đôi chân ấy, thiệt đại bộ phật tâu chìa bộ phật đầy này ca sâm đài rút đại phái nế nâu nông vi phật đầu tây nắng có vi phật tàu tạm cá này nấm rộ bỏ lột nâng ảnh. Chẳng to tự tiệt ưu tờ hô đôi chìa ách trại chủ. Chẳng nâu nông tì nế lột có này nấm dân thả. Vi phật tài miến chìa á so nâu khẳng chồng chẳng à nắng vi tệ tuông chìa mùi nâng sâm mạc. Cái này chìa mùi nâng ca thuê sâm mạc. Chẳng tạ à xó rồi bỏ át tạ sạp mùi tu nâng còn nâng trâu à tê sạc chìa rẹ. Cái nào trâu à tê sạc chìa rẹ. Chẳng ca à tê sạc chìa rẹ này anh có rồi mến bật bật tấu. Mình mến cầm nót đói nây chạm vị thi tể. Cứ bàn phạt. Chẳng tớp lục pra rú quỳ. Cái nào pra rú chìa át trạ chố nâng át tạ chố cứ bàn tầng quỳ. Chẳng nâu nông ní bìa át tạ bà dân xâm đài nâng cả hạt hạt cao nông luôn à nâng dân chọn vật cả hạt hạt át tà ní chia tàu tàu chia át tà châu bà này hay bà dân át tê xạ tạ mùi tu tàu chia rẽ tấu tàu chia át trạ châu cơ nà chẳng đò bê dân bà có bà rút dân át tê xạ tạ nâng ái chia rẽ cứ đòi xma ni anh cơ nà. Chẳng phật sân nà bà prua tại bài hợp ní át nè nâu khẳng đào ní dưỡng ọt càng dục tề. Dưỡng càng dục át ní. Vì prua ấy, vì prua đại ách. Đại ách ở tê sạc tàu ba nâng tha vì prua tái prao sốt sma ní ai. Chẳng dưỡng prao sốt ní ai vì prua tài miên phiệp bà prết tàu rộ bó sma vì phật nâng. Chẳng sạch đầy nâng cư dưỡng bàn rụ bọc bà ní ai. Chẳng cả nào đặt vật cả hạt tầng quý bàn tay vô vật cả hạt tầng lơ nè. À cả rào mấy. Xâm rạp rào được nông tí là tiệt. Chẳng ngay nắng cả nào bật kên và nắng hai chăm và to tàu ngay xa ai tiết cả nào. Chẳng sạch cái đầy nắng còn đang chắc còn ai chẳng sâu ạ mô tên đi.